Abavyeyi nibadufashe kugira ngo umuzirikanyi w'abaregwa uvyuke, bumve bagire ubuntu. Hari mu nyurabwenge hariho akantu twahora twiga gakomeye cyane mu mabwirizwa, ngo usonere so na nyoko, ngo n'abakuruta bose. Ubwo baracavyiga yagamukama, ngira ngo sinzi ko ikihari musenyeri aza kubibwira boga baragashira ko ngo usonere so na nyoko n'abakuruta bose. Ni ukuvuga umuntu wese akuruta fata ko ari umuvyeyi wawe. Abana nibigishwe kumva ko mwigisha ari umuvyeyi wiwe. Niyagukubita akamwafu mwafu ejo, umenye ko wahariwe n'umuvyeyi, kuko ntavuna, umuvyeyi ntavuna. Mugabo abana tubagorora, igiti kigororwa kikiri gito. Acerewe amenye ko yisigura. Uwo muvyeyi aho aca ngo umwana wanje ye kera wahitamo guhanwa na mwarimu, hakuhanwa akagutuma umuvyeyi, yaragutuma umuvyeyi ugaca uja ku kabare uti ntiwoza kumbera umuvyeyi gantuze. Urazi mwigisha afatanye n'umuvyeyi bariko barahana umwana, ye vyari bikomeye. Nico gituma twebwe twakuranye indero. Ngira ngo aho nibaza abana muhava munyumva nabi. Umuvyeyi adahana aba ari umuvyeyi w'ikigaba. Ubwo rwaruka nagira ndabasigurira ikintu kimwe musome muri Bibiliya. Hariho umutama yitwa Heri. Uwo mutama Heri, abana biwe bari bigaba ruhebwa, barya ibiturire, bakibishikanwa, barabasambanyi, kare karabaye. Hanyuma bakaja kubwira Heri bati abana bawe barajyaraguye, nawe agaca abwira nk'abana mwe ivyo bintu numva bavuga, nimubireke, nimubireke, ntuzewe mwabana mwe. Gushikaho Imana ishavu riravuga iti wewe harageze igihe undutisha abana bawe. Imana ikivuga iti kuva ubu rero ngira ndaguhane, n'abo bana ndabihanire, mbere ko ari ivyo bazopfira umunsi umwe, nawe we mbere uzoca upfa. Erega ariko vyagenze, Imana yaciye imuhana. Kubera iki? Umuvyeyi adahana amenye yuko Imana ntishobora kumushimira, kuko yamugize umurezi arera abana akabarerera mu buntu. None twaratomboye turonka abigisha nabo bodufasha kubashira mu buntu abana bacu. Muhira babize kuba abantu, ku ishuri naho bize n'igihugu, kuko niho civisme tuyigira, gukunda igihugu. None ubu emwe ya abana bamaze kugaya mwigisha, none vyogenda gute? Ubwo baracahagarara ku idarapo, gutonda umurongo neza, umwe wese ngo arabe mwirugu rya mugenzi we. Niho bavyigira ku ishuri. Rega bijya n'urutonde baba bariko babigisha kuja ku rutonde. Umuvyeyi rero adahana, umaze kubuza umuvyeyi guhana, umenye ko uri kuroga abareze.